Ahellil wis 115 yeqqar: Mačči i nekni, ay Ameɣlal, mačči i nekni, lameɛna i yisem-ik ara tefkeḍ lɛaḍima, ɣef ddemma n ṛṛeḥma-k akked tidet-ik. Acuɣer ara yinin leǧnas: Anda-t Yillu-nsen? Illu-nneɣ atan deg yigenwan, ixeddem ayen i s-ihwan. Lmeṣnuɛat-nsen d ddheb akked lfeṭṭa, d ifassen n umdan i ten-ixedmen. Sɛan imi, lameɛna ur heddren ara. Sɛan allen, lameɛna ur ttwalin ara. Sɛan imeẓẓuɣen, lameɛna ur sellen ara. Sɛan anzaren, lameɛna ur sraḥayen ara. Sɛan ifassen, lameɛna ur ttnalen ara. Sɛan iḍarren, lameɛna ur leḥḥun ara. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut seg ugerjum-nsen. Wid i ten-ixedmen akked wid yettkalen fell-asen ad cabin ɣur-sen. Ay Isṛayil, ttkel ɣef Umeɣlal, d netta i d amɛiwen-nsen, i d taseddarit-nsen. Ay axxam n Harun, ttkel ɣef Umeɣlal, d netta i d amɛiwen-nsen, i d taseddarit-nsen. A wid yettaggaden Ameɣlal, tteklet ɣef Umeɣlal, d netta i d amɛiwen-nsen, i d taseddarit-nsen. Ameɣlal ittmekti-yaɣ-d, ad ibarek, ad ibarek axxam n Isṛayil, ad ibarek axxam n Harun, ad ibarek wid yettaggaden Ameɣlal, s umecṭuḥ, s umeqqran. Ameɣlal ad ken-id-irẓeq s kenwi s warraw-nwen. Ad ken-ibarek Umeɣlal, win ixeddmen igenwan akked lqaɛa. Igenwan d igenwan n Umeɣlal, ma d lqaɛa, ifka-tt-id i yimdanen. Mačči d lmeytin i yettḥemmiden Illu, mačči d wid izedɣen di laxert, d nekkni ara ibarken Illu si tura i dayem. Halleluya! Amin, amin.